ako su nam neki raštrkali se naši. Sve, pucnjeva samo. Pa oni su stali ranije. Što malo nije okej. Jel? Malo zabunim. Svi su gore. Kako stoje te zgrade tu? Gdje su oni? Mi ćemo mokri svi. Aco! Aca ode već. Aca Lonely Wolf, on je uhvatio odmah. Lele. Postavili su se na zgradi svi. Vele mi kao da nisu tu. Šta smrzi? Mislim da su oni još tamo dole, da nema nikog ovdje. Sad sam ja bio skroz ovamo gledao preko, oni su gore na zgradi su se rasporedili dosta. Čuju se vamo. Op. Može, ali malo jebem. Ove noge, ove... Samo. Noge mi mokre već. Ove se čizme nisu ni za kurac, ove upijaju, vidio, sunđer. Nisam kese stavio. Ovuda. Ajde, ovo zna put. A šta Bili pogađa? Bili! Mrtav! Jebote, s onima kosti na sve strane. Oj, ja.
Si da me kako je pao. Na ceo, pa.